من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئة أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. دي الله تعالى موي بارامي دامنا على توسن من بالا تو بركة مبامنا alami dunia neme tile alami alkiyama neme bambali tile davembe da masa bamina fempe la kafunu dana davembe ka masa kirimpimi batu davembe ka dien masa kimi mwangu tuni abara da ka besene ya kadi alama kome atayi nyaminga barawi dame auto selmala baraka nyinine ala fe kwe baraka du mo baralo ka baraka du fino mo mi ya fola ka baraka du karamo lo milna ufana la blala ka hene mo la kanne me mo ma ka baraka du fino fana mo lo mo mlu sila ka ya tanta kala me kotune ana ya deun ana musu ana chewu aya lu akabla ka baraka du kingi na belo aya lemeni kunyumala kake kananzia bile le komi ala nadia moma nyamiga wele fana na kurazi dia moma kafo mo ado fo mo bade wona passe mo kalon siketala dinana ni kilabu nyamiga mo wosi yale makafo siketala mote fen fola anye miye ala bo alabu siketala fene fola mi se kamo nyasi ka ni kapia pratique la wallahi e batono yakaburu kono dunia yanofo e masaba jani inita wati e batono ye jani kasi yakabru kono lala ndi Allah Ta'ala mwa kitabu tauhid leka mwa imam babiri bilina mina bola nyake ni imam Muhammad al-Sheikh imam Muhammad bin Abdul Wahhab Sulaiman at-Tamimi bin Sulaiman at-Tamimi mi fato Muhammad mi fato ko Abdullahi mita fato Sulaiman kabo Tamimi di Allah Ta'ala wo karamo bamiru na kura na tendena ka kilata asiya tenden ka kise bolo ka dineni aluma moyo wo dinale kani sababu la mide tawhidu bla mo ko benyafe kama soro ala kila nabi ma be nani mine le fo bene nabi ma be nani loniya mine kanadi adama de ma ana adama de be ad abbe jamala ko benyasi ala kirimpele batu mado kana flaka fo alaka ko batu silete mina mola nama ke ala kirinjati kama ala kirimina davimpe dala moye wosi yale kanid batu be ka akidamina ideale slama yami bara be ka akadamina ala kiribandi yaka wole ko so ala kila nani lomi makan ani lola makan jama chema lomi asambina ni dafa ananu kila ya sekane ana fadi akam makanga be che katale kurula katale tinila ka akuma kana sama ako ne kuma mi fola anyani alani na ko kila mola ni la few ko bo kwa ya fo la ilaha illa allah tadkhulul jannat kuna akafo ko batu ke masagbe tiye tunye jere la moka kamin batu mafo ala kuna akawfo adala kadion mabi kwa bedo aljina abedo aljina kwa bedun abesen yakabo musiku yalo piu wale kelma sadale la ilaha illa allah masa siteye minga akabatu fala batu ke fingbe siteye tunye jere la mafo ala ni mami akorde yasunde miya ila de ni madiyam ma yasunde mina ya hijite mina yasiri temina ila ya zakatu bote mina ila ya balasoni falason ite fui soralo ya kila si ite fui soralo fo dinye ke minima pasabbe ka kake ala kiminye fui dinye wo ala kima fi kawlo we masa sumundele
wale le son ye moda koroni mo amaka fo modo fe mo na dina da mina la mima fo modi ni ndowunya mo badi ba ko mina mo dina bazana mo be wule fo kene mo nyale asi asundo azakiatu bo ahijike mote forose awala wa kafo jadi na yere da mina joro asibasima abela kafo nune tawhidu le fo ni tawhidu tila e madu silama ya sanzan konoba e va bon lo to di sibasima tala hali bo biriki bone e be ka lola asibasima ni mi jeto sama wutekine asibasima animi jeto sama wutekine e ngo bon foro boto asibasima no ikede sibasima mi ka akoro wole kete akala isite alola kase etazi sawa nani lulula kajije ajeje nyonga ni sibasima nyana matakodo kete akadi mba silama ya asasili islam tawhid silama ya tasibasima wole ala kiribande yale nima ala kekina makoti ya sila makoti ya suna makoti ya zakatula makoti ya wubo ala batula amakoti ya zakatula parce abeka kallo sibasima menga wole ala kiribande yale isundo ajinya ala kiri izakatu ba ajinya ala kiri ihijika masamide la ala kiri iwubo ala batukela masamide kuma kangoso ala kiri isilla jinya ala kiri inyala mo wula kumide la ala kiri ngoso mine akaiti ya saranda ya kulo nesiana ala kiri nenye afo elo mingo kade yala ebe ala wini fingbe batwa la parce midelo na fola ngo la ilaha illa allah kafo batu ke masagbe site utu fefen batwa nyani ala tekini ngo be batra yalele ne dawe ba ofala nye foite ne se ju batu la ubala foite ne se jina donga dia utu foite ne se dozo kwanu don dia utu foite ne se kumula bo dia utu foite ne se wemba ubala utu foite ne se kurungasi la ubala utu foite ne se salata ubala utu nde se dema ubala utu ganga ubala nde tiye utu abada men godi alama o kitabuleni mo badima ma do ke mo bade mulu sani mulu maminya ye wawe ke ogasyon nuna alu to generation la bamin mona aluka kaminya ye janisa yake rabbi israh li sadri ala wa yassir li amri wa ahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika jisukun karaba masandi ala dinyewe ke nyono de ebe turungu da me ala eko kadabia ebe saranda wina yafo ko ne ke saranda yaka kine masa ba mini amwasiya alanye amala ke kine ama allah taala kame awe ni mo me katto na kila den ko kala batu ebe ne ala batu mbe oti do alijine ni mo me kiba kila den kuma kana mbe odu janama ko mbe odu ka nyana de nasina Musa ni Haruna blala abadinje Haruna blala kata sina kata Firauna ma Firauna ka sina Musa usoso kwatiso kwa kufuwe kabanangula bo sina Musa ka kabanangubke ka gbiribia ka uke sabili bilili Firauna maso kaburu kabako kaburu bo kagbe pepe o kalotita nanisu Firauna maso donc o ja wajibi kalauka kallon kafo ni ka wajibi ke kumega nyakadu la mu wa malbeliya turuni aya ala sosoko ka aki barade na okile tena afo ilete kisa karama kuyana nani mini parce que wo sule kene Firauna tirelo Firauna wo ka afriyala jaman sabule kwatun sina musabe na la kabana wo susule kake we de la Firauna kafiri ya kakwatun la ilaha illallah muhammadur rasulullah katwala kajiribo katongi sebo kaya dumuni fembelotien sena Musa ka ala dele ala katongi selabo kaya dumuni fempetien wopelo woka ke Firauna makotunu kafiri ya augmente fini ko kaje alu wajibi laula janya kafo munya e donto yenye kaye ayo wosano blala umanga kile tena ni kafo munya kumidi yato yenya ka wosano ka umanga kile tena
ni kafo mu nyana ay sunyali to ye nyama sunyali to ye wuka wumanga kile tena ni kafo mu nya jalu nya to ye nyaye ka wosangorota wumanga kile tena ni kafo mu nyana saranda nya to ye na ma to ye amanga kitena de famin kun kafirun wa min kun mu'min ala ko kafiri alo silama ufana alo zipokriti ufana alo una fali ufana alo ate kafiru ka ate silama ka ay groupe fi belo aya bela batula en lonina fefe kami kurana aya long ati barina ala monya ala nya gbe monya Sina Musa kabana wumide ye sina Musa make. Katona po ka Firauna na mu haraki. Firauna matoni. Kajeri la bo kaya minji peke jeri wulene. Hanfo ala nadia watimi Musa ka ala deli awoko kadatu. Wo bo kwa la Firauna ka aka friada mina. Kana jike jorobelo ka jorobe fa. Ila todi kasuno jiwa ya jorobe mia wo belo Firauna madia ako Musa iti madia nyaka mbala mbela ati yala wo bonu kwala akata aka friyale ka wo bala kana turi la bo kadu fambe mina awe Musa iti madia ka turi ko mina sa ja ile fana ni ko mine su mine we ijun amadia nyaka mina tunu mbedi iti mima alale buye ne few katuri kola ban turi katunu aka kwase aka friyama mone aluye wo fugo kani picho wajibilo mende joromi adanewe sungalo mabamba mowe mwa turumbe lola kazalika Firauna fanatia katini kwae ala magberengela kwale sina Musa ni ala magberengela ja a jere le tompila suratu Bakara nani wole ko wobekeni kana sakarabo kanwonye wi abe masakara Firauna na amadu pe ka sakarabo abe mabeje makisa kwa ka sakara ya abo ka bo ka woke fitina kule sina Musa ko Firauna kana sina Musa soyoko sina Musa ku jon kwa futinya ko mbedi ya masaya mako ni mingwani katunu ko ndiye to ama ko benalala ko ni ka sakara ko mi ban ko no ko mobebe Sina Musa kala deliko ala kilimpe mini akasakara kuba kabe bono nungu kwa tunu kwa ka asu kwela kasakara betunu Firauna kikwa siya ka afiriyama hey yana ma womo Firauna denwo tomulu mwolo ya halisini wajibiye dole la wulka wole kwa so alako fazakiru inna fati zikra Muhammadu masiyani ke abe mu wajibi saya zakar man yaksha ma be mu le munafa mu'mina ka jere hene bo ale ka hena jela ka fo a nyalo jaya te fuite ala masaya la te fuite wajibi ke laula mu'mina hena jela ka fo mini nyono si duru we misu tan fiake abe la bani kabru ko diaba kono dialema abbe nani sila fani gbelo awesi ala fe wo mo wuleketi korosila mo lekete aje muna fana wajibila ki korosela haki kisetiwu duna lema jana mabalo wutena na nyaina yote ikalu kagbe ya nyanya Firauna tagbe itali Firauna na migela waju itali Namrud boni kanana na migela waju itali Karuna na migela waju itali kawu yala nabi mala sina Musa la kwa we konola sungurumba musula kasoro ama konola la Karuna na o plano bena ka nafu finance ka sungurumba sala ko kawu yala sina Musa la kwa we konola la eledo ma okede nabi nyuma fala uteye bani Israel anabi nyuma cheme susu nani bani Israel abise ngalule na be fala ala na uta yo ta kono alikiyama la kajanga ta dula ka dunia atola banwu ya kono na alikiyama mulu na fa alama ko din ya be wuru kungo ya bon mulu na fa alama ko muso ya be wuru kungo ya bon mulu na fa ko la muso le melaka wule wuru kungo do wo kalu gberempe du kuro koka mulu na nabi ma ufala anni delu site wulu do ita kagbiriya nyanya ma yalo idole ta nolo Firauna unole lo itisalo hat
ata Firawuna kata bunjan lo ko tato Musa tif ko kata fasama ka bamma dawma de wobe ka bana wotiminu ko akwa jema kwa lele ti alale masate masa misafe ku anna rabbukum ala ko nele bani Israanga u ati le tigbe te misafe subhanallah ba wo ko lo tu ala nana mi ala wo ko lo tu halaki nani sama welo tu mosi ani wo gbalu lenye ala batunya junjun ka dolo ka fo molo kwana lombali milu mo chema ani ala sosola ju milu mo chema afanga we wara mo badi musuma ni mo badi njawuma etnole apotulingiri wala la sifa apo nyuma kakita betuli na katali kazalika ewe din dongala wala kintala bi kabia idin mumini wa kinchema adongela kimpiwe akete dobe makusala ni maboye abi dimpe ke sarandane afeteme ani suitenele ewe musu nani ta ewe musu dongela kimbi akema lumi na la mikuna dia musu bebe ke sarandane wulu anyalo jani ate maluya alama mo maluya alama maluya kilama maluya tojima ni ka cheba che jalon ginta kala don che salama jalon ala sosola kuju ebe wala do a che mumini uchema na la mi bo aye wati ninga wati abe do ube detourner kala do abara jula tuzu wiyale fanga ya boku be damina atila banale wiya fanga abunda ala hakinyima di moma donc o mote mo wala joro mo keta tawe diane Allah ta'ala ko amasi ala kawelo ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimun qalu alu mulku kwa be kalimata ba din akena musudini ne mo ba baliku mu kalafu fenfen alo jinani adama dino che ne musulo alu mulu be kalimata ana kalima mitala akoro ya kono nido ma kalimata inaye nale ifas la ma yuduni parce nous ne alusi ya mantene mo ma kalimata mona mo fani mo ba wiya islama ya nyanga mo fana nani moje ya lotini aju ma fo monye ana fale isi vraiment ni se doy isi yita ni se isi aweke islama alu kalima koro mafunye kalima milabila ena ku isi vraiment wese sima isi yita mata misila abeba Allahu akbar ne mandoro bami na mo kabi weleni mo majorité penala mo ambinyalema ima kalimata de ila suni silla ima lo femito tawhid dinadini nabi mamuluma ala ko wulu nyelo ku kiraba Muhammadu ko mbela jili ke mando timinu ma kuma kana nemidi imani na wulu jamale amidela ngwai na ne ala kimbatu aye muki kana ne ala kirimpima nadi kafiri ka fingbere kirimeni ne ala tekine betadu janama ile Muhammadu fanatini la in asrakita ni kafla kafone ma ni kam musikina miskala zarati la ne alaka kam musriku yake ne ala ma miskala zarati la ya batana amaluka bibara mu me betien wala takuna min al-khasirina bike mu bono no beta bono dinde kiraba Muhammadu lewe kuma tenene aluma de alumi diba ala ana wo miseri ya dialo nabi Yunusa ana taminga nina wa zanun je ya cheba ala na chila minga kuta zanun nina wa itana kilala sama ata mingeni aka kilala si chelo musulo do masoma akabui kabui ala kamina kala kabia je kono kasula zanun Yunus mata ala kamina ka abla kasula je kono du kolo yete de ka abla je kono baji fimba kono e baji kono ye
eje kono dibir kurum belebele wo chamai kabana wote ni nune aluya a video mafenela moi kisalo mena me moti mota sila e ka moji ma ku kisa banzani iswari banzante de kunene aluya hakisho ala nabi nyuma site yemina murutula mo wa chemene mo wa mo anani asite yemina murutula kakila se dabla kaba ka continue oka katu ka afrialo ka sawumake a fefe nani abetu nesia na ala nyefukata nite fukata saya sama esiana la parce akalo femi ala inna batasa rabbika la sadid ala minali ya gbere ado we femina anya na anya ala kabakole ni da nu teni welo ni kumo we se Europe nu teni welo ni kumo we Europe sebe soro mo we Amerique sebe soro ko jura ya we dia mola mo we de gouvernement lo ati mo minisi wi abi vote we ka mi we ka minisi le wote ya misi la oko hali meri banzan ye go bana misi la député yengo bani misila chef de jeunesse wo yengo bani misila kumate président ma kerebete miwe ba place ni jola surtout nuna alu fefe betu bara soro na faragbela ya wo yengo ye ba misila wo buwe ke worole ala we ali na biye da ma wonyana subhanallah monsieur mite chekula ati sila ka ko awe che sola non o we ba awe ba li na sola obanne wona ta cheutu wole video biale photo makurum biale Facebook ka fetilo kunle sunitere agute ali gine mgo awe woche so ache ani we nyawo ko ni nyani wo ko ni ka babelo ala taka ko ala tama ka ali makote wala utu ali buwe bagayela wa firawuna tani ka ba mu kuno nyaminga cho itato wole mukul yono satani ni na wa kata ikwase kaboye kwa makila ko mote dinyelama ala kamwana makata kado jie kono kasula nabi ni maulew wallahi ahakika bi ajrago la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin endi ala be bwanje mada la ilaha illa anta batuke masagbe teye tigbe teye ile ala ko subhanaka seniya ile ala nyede inni kuntu minaz zalimin inda jebwama ya mawe igisiwe kambo na jebwama ya kasumino mwani nenjerema inanlwa kilala imafo imangwasilo mvode inafo ale kutana kilasi wangwasilo imawodi manejere we obonjelo ijafama akuma kamini ala kawusoni akuma kankabo ko baji koro je kono ye kasoni ala lala sila fo mele kawuki wiki lo asina ka ala madia kwala ya jomi kuma kanjolo mi numalo du kuro famino itija famima mi do kuma kazalika adama denwe siana ala nye ka ala ki dengene ya kirilila ala ye sianye kirilila kirebande ya kirilila maji kirilila kusu jere kali sali kirilila alama ikuma kan sonela ala la silateni mine kaufana imaku fatini itamina ko ayine ko fo askuruni askurukum ayine ala kufo ne ay kufo ne ala kufo midele alu kufoto ne brodi mele kawu aba fastaghfirullah mele kawu ya tange anye kanne ala madia kwala fakisa ko kuija fama aduna akela fama jire ka anaka ikiribande yalika ala ija fafa kesama mele ka kingi na be afo kutandange ka afo ele makufoli mute wo manona mona alute wo manona ala adungo kwa yasene wuson ayasene wudundo sonodi nabila nuhu na fa anyedi kwa yastaghfirullaike ku ala be ayasene fi wuson aba muso wuso dina abe ayanna ko furuke ku pele kalnya jibe sunu akan dinyana maube soron cheta bwanyana maube soron ayabia fimpe be son ni ajuru mule ya kela wula ka ala mona maka sanji ku gbasa ama ka kolola ya maluka ka ya malu utinye ka sakarabo aya kuma atise duona ko soye dalo wese utinye la jabere utinye la ku fuita kela ajuru mu wara la kela ala ya sene banana ala itona bola ka ya sene fin dun ka bara wulaka ala ko ina u bara wulala aka kama so ayada kuma junya bara wulefe ay jurumu kafari nyini alala na ka wonyini alala sunitere kwala beja falama ama ko yefimfina ababe noya kuma ana konota noya nyamga alu wobuma
astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi. Ala la jafa moma kwa mu ko sema ala la moi mebi moi batu na songulema koni donga me batu kuma kana denune bara gbelo ta balo anadunu balo jusu kuna bara wiyalo adobe ke gbela adobe ke duna o bele batu kono ala dianangu ani ala boyanangu ka ala dianangu ke akirinya ka kalisa akirinya ala batule ani gbena mima ko toye ala batule ou le toko ala batu o batu di mindele aragiba warahaba wakusu kanu gbirindi ya kata ala ne achilama mumundi ya kata ala ne achilama dina kanu kujuya ani jere maji kujuya ala nye ki jere maji ki jere bla duma tebe ala nye kuweye ala batu dolele dalu minde wukumala Allahu ta'ala ko subhanahu wa ta'ala masami asiku tani alako innahu kanu yusari'una fi khairati wa yad'unana ragiban wa rahaban wa kanu lana qasin. Innahu Allahu ta'ala ko innahum womu keni kanu yusari'una fil khairati abe sudan suya kela kaira nyinino nya sumidema ka ala nyini ka ala deri ka sudan suya ke ala kufolo ala nyinino ala kufolo ala mangutu nyima wule ki jema sunye na son subedila ala la wayadu nana abe ala kila ni ragaban kanu berendi yale ni alama al dengeyanu wa akono rahaban kafoko alamini aseye alanye ka dendi nema ase wanumbe alala ko dendi masa ala ilemi de manga san ilemi bu abebe yi achurunye amanga san ilemi bu asa wanunwe ka okirike ala kanula warahaban mumundiya sube dila adengeyanu wa abe kalisalali alanye abe ala kila ni henendiya kirilile ni jesi kirilile ni ala yesianye kirilile wakenu lana kasiun asia ni bafana we ala nye amajini we abe ala yesianye bawule aya kirililo abe ka tanga nyini kala ala la asia ni ala nye abe ka hene kairanyi na ala fe asia nu bakela ala nye kake ala kanu koka kake ala la dianye koka kake ala sebe lon koka amajinu be alanye abe alanye sianye kumala e ja wo oni kata wo sube kedo kuma mo amo ba de monsieur duru na akara bara muigba na wunya nyamiga abe sa mui bara mo bewe mu ifasi kyo ni kam so ni mui awe fanya isi tapi fami ka ni kaya to waluna ewaye na ichela kisi wala ya foko ni le donde mi mo ya suke ifu kenyo ni te mi ke alabatu si akon direct sala gbe alijinel mi minga so makie ni ile mo ya ni so makie bi onyamga ni e mo ya ni muribana bi onyamga ni etuwe mo ya ibani fanye taw etuwe mo ya ala kilanye baralo taw ala baralo taw afu yete alijinel so direct ya ete mitro ya so du kuruka subhanallah wa tasu yabi tasu so makie bara wona sifin koson woni kata sini jo ana banze daka wanalege momondi ya danin kwa yo mika ni we davi gbe yamini alatiki no wole musiriku yale filanga fu ya bara wuli wotebe enva kamo itijo indemema ndenwe nyaketa ijo yaketa akalo fefina diene abema halawa afo yata leli kinge jiko ekinuno kiyabo jasa efwa asante Allahu akbar kwa yomi kani wewe musiliku ya bara lele filanga fu ya bara juule kati je karaba kata mwedo kani
aya je fami ga jiri wunya ni we cho akuma kambe fabo alo fo aye gbalungbalu ka big abbe mikrota ba fo aye gbalungbalu ga ni we ka big ko ritmi yakuma kana wo ritmi sumi edunaji ko musil ku ya bara wuleni we bara juuleni we ko ka ke ala kurana kana menina kurana karamba wulu vibre la nyamgani we alla ku henela mumondiala to wuka ke ala kimpelenya amanga kake daveto unye awudo atao ka mizigilela aluta henende ya garante do ajiso kuna fodongiri kan we diala a farilo bebeke fawe ya artisi lonu na sen koka wuwatile ay balungbalu na kabin watile ay kasila kadana timi ni comédien ou kaya talaku damia ni DJ ou kaya talaku damia ou watile alu juso kunte vibre la wati nyajila bunyela rahaban a juso kunte fala wala wati fawe aya artisi ulanu ya senka minaka alanye amake alanye e juso ka vibre koko la nya ala kote kanubirindi ya sumi we du ele juso la ala kote kila kote dina kote ko bara ju bele wuleni mine ni sai wane me vunya ni tabru mai kaseye de ni kaseye ajina ko ni ngamini ni kaseye va anune alut amote hakishwa mite de mesempe makakuma je mamu de mesempe kakuma te modinya ju beta ka abeke fani bongana donge boale ke ana sa wulun ko d'Ivoire ni mo mana nyina da mi wala ni Yorobo okuna kadi bini edi he ala seni mone pajelo wattaku yawma turjauna fihi ila Allah kwa isia alanye lumina asato akido allo oui non. Okay. Aya haketu. Mo badendu le na de bala uta ma wabi. Chrétien ou l'évangile ou le na da sone amo kasoko ay de bakola. Tanda mbu alu nya. Ala nya kadi moma. Mo bade mawu. Nuta jusu kun fini, mota jusu kun ye vibra fingemin ama feba. Ale mo bade ma jamana kimpe mino ke ma kungole we adongila baba sani sen ko kaidi ale e wulu to me nebi la ilaha illa allah muhammadu rasulullah ala ana fi mbone po ajelo sayakulu de ikam yastar ya ako ma talat al hayat lil insani wa amtada amalhu famasiruhu bimayt adama dinata kawara nyanyama yastar ya fanga kawara nyanyama yato boka wara nyanyama inata kawara nyanyama isika jenye nyanyama yakulon kawara nyanyama ilomba kasi ya nyanyama yasarama ya gbade passe kwala bamindele wele sayale nafrubati yatija ebuku nyono buku ndo sato inyo wariti te sato inyo saramata sato mewati la mindiani alanya ha uliko sako wataku yawma turjauna fihi ila Allah asian lonya kwa site ala malumi la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah aidi nuta momonde ya kanundi ya bami ate mo sorana fuilo fo turunge ko bansa nous jusu kun vibre la dongila la gitali kan cornier kan barakan ani dongela uma fe surtout adonge nyame bone abuni ete fani tu kana kadonde ala hakito mo komiye ala batudile kwa kana minga fingbede sian wa dalil kasiya alanye Allah ta'ala ukorojia qawluhu ta'ala masaba kuma kana masamia si korotani mobad ma tawhidu leni ala kribandia ala ko fala takshawhu wa akhshawni
alako fala taksawhum akana si anye de aye majili mina anye we kasia anye akano kede asiane alanye aisiane alalenye nena abedana c'était d'investir elini die pekila de ko mo kin halaki nyane Allah taala madien imaye dunia bini la dena kuka sina Ibrahim halaki taala mason na nabi nyumati tawhid da fanunga modo wosi alika ako hasbi Allah wa ni'mal wakil neje sini we ala langobe ala le nemeji si yorobe dane ala le de wallahi tamasika foyi jini dunia tamina jaman ta dinye degbe sinu ka fida kono awu mo ye kiloto ini tamiche tisimado ala ale filini woche masina Ibrahim ka bo ale falima sitkin amate jina moriya tite welede ala kumi duuni moni aluma wo ala demeni nete sina Ibrahim feni wa alayhi salam ako hafidna Allah wa ni'mal wakil afio mafos ko siya mangade mina alube woche meke bi atti fu nyamoma e tata mafetu parce que ya limani ya masawati ya ala nyanye amana ibru ko pele gboro pele e de jurumu ko pele ile nyana jurumu ko din fende mine mi ado ala temo mi ambela andali kwa yesiane ala ya kana si andavi unye de asiane ala nam wa dalilu isti'anat demini nyini ndo Allah taala kafo ko ja ka demini nyini alala wobbe ka nyini ala kinela ja demini nyini kata de modi ko e demini nyini ja wuka ka nyini alalela dalu mi de mobo kafo moka ka demini nyini alalela ni fama jile ni jerema jile ni ala nyese nyele bil kusu'i kalisalile fanana ani jerema jila ani sian ala nyele wo demeni nyini ka ke jila ki i to sakuro ka adinye nyini wo ka ke alalela ka je nyale kija diversity so dunia minketi solawtu al wahhab salima sali ar-razaq harije masa alele mo harjela hayyo al-qayyum masa nyana male ale loni fana davempe kungola de lon dale kungola ko masa mini kwa moye demeni nyini alela dalu mi de kitabola jani na foko che mini wahabi ala ko pa jelo ala kuma kanani ale de kafo ka demeni nyini alela anani ali kirabula bola kuma Muhammad kandede alla ana alla kanne triyela kwa na le triye ni kanale ala ko di kabbe demeni nyini ma ala ko kul ala ko di iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in alule ufola ba atafola serifada lo mi fokuta aniji tere kono ta ani wurunfla sukire tere kilen seri lo farda seri fajiri serifana lanzara fitiri safo alfatiha fokuta ani wurunfla ibulo toujours ele kirena fa ele muso ele tiene e muso e che ani muso dina adamaden aseli la kema na muso alula fola iyaka na abudu moi ile ala kimpele batu ade wa iyaka nasta'in demeni fefe nyamo ka ke demeni fingulo moi nyina ile ala lila de mutise mo fama jila ka mo debe finsinya mafule ala moi woka ka kile kinenya ile tai fimbele ni mako faragbela ta kulo nga ka debe ke ile alale ko so kadu ke kanjere famaji ile alauta I demelanga si anedi ala sio vana wesa yesi ala barakatuma yadda vunulu ni kadienya iba karabanya ni madia mi wadi ana balanga afana te fui langa fule alawe inyaya be na betimi ya central la idiama ou bien isama ko ka ke alalinya o waje ko demeni nyini on edu ta ita wonyi miga joti wula ni wo eni ala ile si miga wala amuna family ka eko edale ko iyaka na abudu de masagbe batu nyile ala kinde mo ile ala kine batula wa iyaka nasta'in demeni penyini do ile Allah taala kia mineni ile sa salata mubara
mineni lebia bada karala wele nani kuya nale we nani kuya na kono mineni lebia nisi butun jini no tala anya na ma we nani kuya na kono mineni lebia sise fini jini na we nani kuya na kono mineni lebia la ibadendo nyanyini na mineni lebia idinje forodi la kaka jina uma salakale kawo di jina uma ki ya waliti yani ya to nyini wala mineni lebia wala ina ala lede lawe ebese ala de la mu fa kola jihadisi ate foisi ebesi idendi la jina uma ko kafwa kaki ya salama ya tole ala ni le eleni ebiani wela elebese ala della kwala icheni isinem sula fara ka wochi asidi atinya kata woke bordel siaka wo bahamini afudi akula kumi ele bahamini di fudi akula nyanga ebesi sinem so tatinya lati ala delile wole ena wo ala delika ala lela subhanallah ekati sadi kati sinem su dinya hini ka wote atinya edo ngalo yafe itawunya mineni le biya wala I ala dalila we siketala we musilku ya barale ke we flanka fo ya bara jumlu ka moya agbena ka bomlu ma wuleni ala mendu di moma ko demani ka kanyini ala kinila nam eko ma ile ala le batula ma ile ala kine ma demeni nya ile ala lela wa fil hadis ala kila kuma kano hadisi buru nyama kila balukana la ala kila ko monya di eza asta anta fasta innu billahi kunya kake demeni nyini kala mando wu mu'minu wu silama wu achena musu na kake demeni nyini kala a demeni nyini ke ala la de ayo bomo ko mu te se foi kanyo aye ala nyini aye demeni nyini ala la atela si ala fe Zakaria na ala delila ala kaso Yunus na ala kilila ala kabo je kono baji kono alayhi salam Nabila Isa juna agbena ka sunyeto lalo ala katakala je sama ala ka protéger ka bo bani islanga aju koro aju mulu ka mani biko ala lefeyi Nabila Musa Firauna tia ko ana ala della ala ka atanga ka bo Firauna barawuma ay ala kindelide Nekela ba Muhammadu na ala della Mobe na Ibrahim na ala della ala katanga ka botta barawuma ako hasbi Allah wa ni'mal wakil ala katanga ka botta barawuma dunia min kono ya wobekeni yani atomulu ko de mumulu ya ko sila jowni basiti wuni finga muribana una ani jina ula wota atade de nabi Ibrahim hali Jibril nani kana abenyo ya afirito la talo akoko no Jibril nyakata soro kafu inani kumamine veni ni alani biala zoni wana boni jere lolo koni na denge ya lika ka ala tuidia kuindanga kapo jana matama mbedie ya demenlo tayi njini mbedie o makine ne kalon di masate se na blala aka Jibril tabama wole ko so ala ko aka nabinyuma aka na meleka masunyeni kafu ko meleka masunyeni ala la mo ami batu weta monta ala selama atebe wali jumine diani ala ya muami batu weta motala si alam atte ben kamo chemine diani ala nye bele mo batu weta ala batu monya atte ben ne ala ki la fin de ala fait wute ben fuye ka alole 100% ala nyaka de mo ala ki la ko abeka demeni nyini kela mandou anane ya demeni nyini kela alalela nenani jutisi amana so ya dunia kono de akanya di balalungia nani singula siama musi amana te yemite gbafara ya kela bani isranka ula yahudi yauni nazara ula makan kafir ula romain ula akanya di balalungia nani na alaki ngumi folandoni wele ka hafu katanza ayemisi yaleta de na kafu kwa wegbiri ya kunu susu ya ama kwa atate muufe kata kwa atate sababu juula mana ko sababu mina ba ala sijana mamabwe ada alamade bela kafu nujenyi ni kata alama wala kamona to dibakela mokete wajibi datela uniquement kaben salatu istikara kuma miken be kamo bara mo makusi ya mansa mo bara mo si ya makusani sitigara kuminelo Mui bana yale damiani muubuni mui fetale damiani muubuni salatu istikara kula
ka salatu istikara minani ila mimma sallallahu alaihi wasallam hala makadi Fatima kumate mogwema amma ka musunye kumate mogwema ana bejamala mona ahadisina amina ni Jabiru ma ako kukirate mo la bilala salatu istikara kenyala le komo siri surate karana mobi wa nyamiga wati bela kafunno ikana kuta kila balabila avec la consultation que la bela kafunu consultation qui jerenya ata e ka kala bilala tomunu ni dini mo ba be ati la bia chene musu bela le comme c'est surati la bia nyanga nuta uko nute kala mana kamo ina mwa sigara ke miwe bala ni na ufunya sini ina kila ya we kala mona te wodi batala parce que minkeni we mo para mo sia mama ko sane misi sigara ko kumalela il faut que là ko juru de la leni ala tiabe wala finvianta ko ala ko be jabi dama e ke no mo le watimi de nabi ma umi si femi gololo e ki disi ya gololo italimani hapo ni me ala hakini mad moma nam ko kajia mo ni alula abe ka demeni yini ka kwa nyini alala de ala gele fana ko kwa yedemeni nyini ni alala kume ayafwa alfatiha kono nyanga iyaka na'budu wa iyaka nasta'in kumwa demeni benya ile alalela on kilafa na kawe man avika demeni nyini kala sallallahu alaihi wasallam kwa nyini alala de mafinviatu abude ademeni nyini alala mu etala mu nyuma de fenya menga edu kinya wo kenyayi na kafunya Madame Soye nani komina neon fomben la bi sur le feu kama fe sine na jabi funya mwe banane atoyi kila ma ukasi kono atoyi mwe banane wole musiriku ya bala flanga fu bara la le wole na ka funya ngata ma fe abi sine so ma be mi yena lo ni na funya abota tubalo kano baka wena sine ute wu ya te kalife ama tunyeyi wadalilu kawlu ta kafo do ka tanga nyininke alala wadalilu ali isti'azat kademeni tanga nyininke alala ma fongane a'udhu billahi katanga nyini kafo ala indanga fimi barawuma indanga itanga nyini na jinefe fendo mandoroma ebesia na fimi ya kwala iketu tanga nyini na di ikete jelema de protection ni na jenefe etatije assurer la jenefe itanga kabo barawuma kuweke alalede ni kata tanga ni ke fingbe la mini ala tekine ou bien fingbe den ila mini ala tat mini ala tekine siketala ewe musirku ya barale ke wo franga fo ya barale dalulala qur'ana ko di Allah ta'ala ko ya kul Muhammad afwa a'udhu bi rabbil falaq nindanga la nyina fayiri kenegbe chi masala endanga midema min shari ma kalaka kandanga fimpela kafunu ma Allah ta'ala na finfindana ja tangala nyinika alalila afana kodi kul Muhammad afwa a'udhu bi rabbin nas nindanga la nyina adama diuti alala adama diuti damasa moni viu damasa ne tanga nyini kela wolela kila we wojia alla we fokuya na kona mona aluka akamine fana kon jamo ka akamine ka badema ko wole tunye gbele moni aluka akatanga nyini kenya manga wole fani Mafala a'udhu billahi nindanga la nyine alala mina shaitanir rajim kabo sute ne kula bun femima atoroka nasema mone alu ya fawela a'udhu bi kalimati llahi tamat min sharri ma khalaq jaka ba khole mine jamo manga kafingwe to bia wo jolodi ya nyala ta jamu ka katanga nyini assurance ki tanga buifu barawuma ikaka wonyini alalma subhana allazi sakara lana hadha wama kuna lahu mukrinin jamu ka katanga nyini alalefa jamu la kamuwe kababuna mafo bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billah
ma ufami de long ja korole mina ja mo weke do awelo nyena mo fala a'udhu billahi minal kubusi wal kaba'is jawa ma ufa kumide la jamo weke tusila mo musula ma fa welo rabbi allahumma rabbi janibni allahumma janibni shaytan wa janib shaytan ma razaqtana mote mobe metofo mote mo fatofo mote waliji tofo mafo ngwala i majinya ni ke mola sutene la ani fina i majinya ni ke mola sutene la ani fe ya amabo fina ala ikete mo harje la harje mina akake chelo akake musu dinu ala ikana sutene ni biala allahumma jannibni shaytana alla sutene majinya mola de wa jannibi shaytana ma razaqtana i sutene majinya finvana la mukete la nyoya mika nyakake cheli i sutene ajiri kana salode i kana sutene kafu mo fe ka bara minga de i sutene mabu mola pop mingo swakana mo de manoloma jama o benyini na moka ko nyini ala kini la wumanga kanyini davina mo couple di le mia ko nyala timika mana truna abesa musu masuni terebelo salon bela atemi ayafo atemi du ufo sinyakini awena de sutene de unsu awela utu ate fui me fo denge ko fate fui me fo salla tambara ko akeda fadi parce ani sutene le na de na ka konola hali ambe musu tangi na takono ambe mo ache tangi abe bunasi abe musu masi abe ba denzin sorona lungi sakin adama fi kafwa allahumma rabbi janibni shaytan wa janib shaytana ma razaqtana lungi sakin adama fi amusu dama fi kabago den susu ni wole ka ini sutene le musu makasusu ini sutene la ka den ka so wala utu yana ta fadi kwa na anno ni tewelo ku kaona sibo ka oka ko wetile wotile ndoti aba mi dona wati mini sutene ete aka ba yere te fani fe fa yere fana abuna diake ni fojuba tubu ala kande foyi kwa e bakara lo se abuna abe jina sutene egbe kabo bona bakara te karambo mina ayatal kursi te karambo mina kulu ho te karambo mina kuyana te karambo mina ni sutene manyaka wodi akida nyaka mi ni sutene woma ke sutene ashatule wokete midele ala nyaka di moma rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni tangal lawtena alude masama bawo mo we min biya facebook mo wa biya whatsapp kama groupe mo fe jene moni alulo mi a pratique la adema kadde massage kamini rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni ala nindanga nyini la kabo sutene barawuma ala nindanga nyini ni fe a wuse na mana a toro kana sema anin dema jena de massage kala mini jena jere masila mina jena che masila mini jena turudu na amus adema mini jena a che kola dina mi ayawule jena amuso kola mona mi ayawule jena amuso kuma sama mi ayawule jena amuso lo dindina wala a che lo dindina mini ka kumu palo ni ala tole jena akela mona alula me facebook ka futu baba biale dia ne monye da tawule dia ne monye jadena fetu ni salona dongle dia ne monye ka soro dia nyete bunkon fo fitina ka yawudi ya ukopiete yawudi ali ka nanzara ukopiete nanzara ali hali mo wi ya fete abekalo isute ifama ke ibamake je lombali ya wo wole dia duni mola hali wadru ye jere ya lo ka fo wa mima dia la wa ekediwe sutene veta nyabi abuna ala haki nyimadi moma ko tanga nyini ka alaw ko jiamo ka assurance ta ala lefe komo kirana tanyanga akodi kul muhammad afwa a'udhu bi rabbil falak nindanga ala nyina fayiri chi masala kambo fempe la kafunu barawuma ele ala na midana tangali la antimimina kul a'udhu bi rabbil falak protection timimina ko fembe ala indanga kabo fembe barawuma ile Allah taala na midana adu bile di midele rabbi allahumma inni as'aluka min kulli khairin kaza'inhu bi yadika ala ni dalila khaira bila kafunna
kaira fefe nya ile ala mara kono la ilaha illallah kaira mi de yaboni ala mara kono dunia ani san kono ani alikiyama wo kaira ko mi de ye wo here mi de ye nya boni ala mara kono wa uzu bika min sharri ma wa uzu bika min sharri wa uzu bika min kulli sharri kazainuhu biyadika vanani tangala nya ile Allah taala la kabo fembe toroma fembe toroko bela kafunuma toroko susu nyate timi ile ala nyinama la ilaha illallah femi de ya betimi wo toroko mi de ye wo jangata mi de ya abetimi ala nyinama kasilema ala te ko soyalo ala dunguye la ta'khudhu sinatun wala nawm ko jungu na talemi akumate sunoma ala nya kadi moma mo benawo biaye ma continue video flanale kama soro abe jenya bakela kana ke fingele kala nya kadi moma ala welike mo bena atakoro kaji ka continue nam boy lo ma mi to la ban o ka ma agbe adugbe da me asaba na adamna wa dalil zabi kanatelido kafo ka kanateli ke kanateli jawe batudule kauluhu taala masaba kuma kano me asiko tani modalu midele kafo mo manga ka kanateli ke fingbe to la fingbere la mo manga ka kanateli ke jula imanga ka kanateli ke kokuna imanga ka kanateli ke jinanye ni foi nyefo Allah taala jawe ala batu ka kanateli we ala batu biri dulele dalu midele mo be okula ala kodi masame asiko tani ala ako kul afo inna salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin sina Ibrahim na mi fade ako ala kul afo Muhammad sina Ibrahim na mi kuma kine fola ile fa na afo de ako inna salati kunasili wa nuski nasabati nasalaka wa mahayaya ani nanyana maya wa mamati ani nasaya lillahi rabbil alamin we ala linya de nabekela nabbe abbe ala lebu abbe ala talile nde salaka sibo funabo ala toni malila kan woni ngesi alala namoni maya na kuku nanyana maya ani nasay abbe la kafunu ala lebu afuite ne bude abbe monopoly ala lebu akili be ala lebu ko moni alu fana ka kakiteni la sharika lahu flanati alamina de alami davin betile flanati alala de nasiri nasu nazakiati nanyana maya nasaya kwa bela kafa nasala kabo abela kafunu ya ala talile alami davin petile alami davin be damasale dunia mumeti la sharika lahu flanati alamina wa mina sunna ala kila ta'siyala kodi la'ana Allahu man zabaha li ghayri Allah ala kila ko kwala danga boni moka ala danga yimuma mu'mina kanateli kela fingbere to wala mini ala tikine mu'mina kanateli kela jula wala kokuna mini jina tola mini ala tikine kakkanateli ke fingbere ya mini ala tikine kwala danga bon watika ate sise kundu mi bwa wina ka sise kuntu mi nyingo mo badin jewuni mo badin musule do tayi suma ubara kata ni sinya na master ka fwa ka bia talo ka bada kara mo de musu tola minga to ko musula wali nyini sumi de mini musu nyini sumi de mini kayira nyini sumi de mini itanyini alala emala adama din min de fu keni we ma kharaka bi rabbikal karim min na adama de sono kila alamata erungalo kafo eleta saya long ali yoka ni sila joromi de anawe ibara juoka jorome illa ne ala besile ni tela wo jorodi ay minde ni nyalo dia alamata wa dalilu nazir dakandado mo badi mawu ala banewu kada kanta ayo muri baja sa domingela mo na fango dakandaye we batu dulele
jamoti dakanta foi la fala jamoti dakanta ifakabrula itata ibakabrula itata walijula itata kiladina yatala ala lela kawulu wotala dalu mi de wala kafo moti dakanta la wulula yatala ala lela ala ko yufuna bin nazir wa yakafuna yawman kana saruhu mustatira ko abe kaya kuma ufala aye siana alanye yufuna abe nyalika abe siana alanye abe dakandake alanye wayakafuna aye siana yawma lona kana saruhu mustatira lomi nyagba bon anyalo so fanga ya bon nyawbu suti ala lomi aye siana alanye abe ka dakantala ya tala alalila ni alanye sianya la fanani kasi an lonye lomi kiti lomi ya anyalo so fanga ya bon nyada woronte lomi kako du weja kako fara jiwe mangela faraka tirigbe bo wi la faraka chichi la nyanga nyada wu chichi to lomi kwa isi ana wolonya aite dakanda kete muri bajasa don si kono mo bade mo kete wo bla ye video kanadenya اللهم إنا نجعلك في نحور الكافرين ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحور المجرمين ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحور المشركين ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نجعلك في نحوره ونعوذ بك من شرورهم اللهم اعز الإسلام والمسلمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين mo bari ma mo kete wo blaye mo bena ato ta se ne ko fe nyakata de ala wonya